Mm. Cześć kochani, jak zwykle, trzeci raz bardzo, witam was serdecznie, czyli kto wita, Janusz Dąbrowski na kanale Barwy Zdrowia. Dzisiaj waszym i moim gościem po raz drugi jest pani Nicole Gropier-Słomińska. Znacie Tak. już Nicole z poprzedniej audycji, a ci, którzy nie znają, to po prostu niech sięgną do tego pierwszego wywiadu, pierwszej audycji. Nicole, która pojawiła się w Polsce w 21 roku życia, autentyczna Paryżanka, czyli croissanty i te inne rzeczy, że tak powiem, prosto z Paryża, w latach gdzieś tam 80. ubiegłego stulecia. Uwaga! Mm. No ja jestem dinozaurem z poprzedniego stulecia, tak prawdę mówiąc, czyli to Ja. taki rodzaj artefaktu wykopanego, ale myślę, że dobrze zakonserwowanego. A więc Nicole pojawiła się w Polsce, widziała te wszystkie przemiany, zakochała się, w niej się zakochano. Pan Jerzy Słomiński, bębniarz współpracujący z grupą Osjan i z innymi rzeczami. I jak poszukacie sobie Jurek Słomiński na internecie, to wygrzebiecie bardzo fajne archiwalne filmy, nie kręcone komórkami, bo w tamtych czasach komórek nie było, ale przez wytwórnię filmów dokumentalnych. Bardzo ciekawe informacje, filmy na temat pana Jerzego Słomińskiego i po prostu Nicole zapuściła u nas korzenie. O czym dzisiaj będziemy mówić? Pierwszy nasz odcinek to było o jej historii, jak ona przyjechała do Polski, z czym się borykała. Koniecznie wróćcie do tego pierwszego odcinka. To jest po prostu temat filmowy, gotowy scenariusz filmowy. Natomiast dzisiaj, ponieważ Nicole zajmuje się mikroorganizmami, to po prostu porozmawiamy sobie o tych mikroorganizmach. I teraz te mikroorganizmy, Nicole będzie oczywiście o tym mówić, są wszechobecne w naszym życiu i tu funkcjonują, kochani, takie dwa pojęcia, bo czasami ludzie nie rozumieją tego, nawet czasami i ludzie medycyny tego nie do końca rozumieją. Mikrobiota i mikrobiom. I teraz tak, mikrobiota to jest zespół tych wszystkich organizmów, bakterii, wirusy, grzybów, które u nas są, zamieszkują. Obcy pasażerowie Nostromo, albo przyjaźni, albo bardzo nieprzyjaźni. Kilka kilogramów masy każdego z nas to jest ta cała mikrobiota. Natomiast mikrobiom to są również grzyby, bakterie, wirusy, plus ich geny, wszystko ta cała pełna informacja, którą zawierają i która ta informacja jest również w nas i może na nas w różny sposób oddziaływać. A więc mikrobiota, grzyby, wirusy, bakterie i tak dalej, i plus mikrobiom, czyli do mikrobioty dołożone są wszelkie informacje genetyczne, które są w mikrobiocie i tak dalej. I dzisiaj sobie właśnie porozmawiamy, jaką rolę ci obcy pasażerowie, którzy są w nas i którzy są na zewnątrz nas, na naszej skórze, i w powietrzu, i na naszych ścianach, i w naszych ciuchach, i w glebie, i wszędzie, jaką rolę odgrywają. I teraz tak, ponieważ Nicole jest specjalistką w tej dziedzinie, to ja na początku chciałbym zadać ci, Nicole, pytanie, zanim zaczniesz już mówić szczegółowo o tym, o czym ja tu wspomniałem. Jak ty, przepraszam, zaraziłaś się tym tematem? Mikrobiotą, mikrobiomem, tymi nie wiadomo jakimi żyjątkami, których kompletnie nie widzimy, a fuj, jakieś wstrętne, a niektóre są bardzo przyjazne, pomagają. Nasze to jest zasiedlone tym. I bez tych kilkuset drobnoustrojów pożytecznych byśmy kompletnie nie funkcjonowali. Nicole, ja już zamykam buzię, oddaję tobie. Jak to było, że ty się tym tematem zainteresowałaś, tą dziedziną? No to na początku witam Was, którzy oglądacie. Kłaniam się z Wami i mam nadzieję, że to, co o czym będziemy rozmawiać dzisiaj, że to będzie naprawdę dla Was pożyteczne. Dziękuję, Januszu. Janusz naprawdę mnie po prostu
tak wspiera, że to po prostu jest, wiesz, miodzik na O, sercu. Naprawdę, tak wspieramy się dobrze się nawzajem. czuję. No, tak się dobrze się czuję u ciebie w tym kwadracie tutaj, to jest naprawdę super. Nadmieniam, że Także to są prostokąty. tak, to prawda, prostokąt. No więc tak, mm, jak ja się zaraziłam tą miłości do mikroświata. E, Na pewno jako dziecko to bardzo chciałam być biologiem. Potem zapomniałam o tym i pociągała mnie sztuka i bycie z artystami i tak dalej. Potem się znalazłam na wsi. Potem robiłam pismo, które się nazywało Pozytywne Wiadomości i w tych pozytywnych wiadomości były wiadomości o tej technologii, która się nazywa efektywne mikroorganizmy. I wstrząsnęło, no to można powiedzieć, dlatego że to jest technologia, która no, ma taki potencjał pomaganie nam tutaj na tej planecie, że do dzisiaj nie rozumiem, dlaczego wszyscy o tym nie wiedzą. No ale przy okazji to też zagrało na tych strunach moich takich badaczy i ciekawości świata, a ten świat mikroorganizmów jest naprawdę totalnie pasjonujący. Pasjonujący jest w dużej mierze też opowiada nam o tym, jest dużo korelacji między my jako ludzi i mikroorganizmy między sobą. I to jest temat, który no to jest uderzający, jak dużo możemy się od nich nauczyć. I rzeczywiście mieliśmy zacząć od mikrobionu, mikrobiota. To w zasadzie my generalnie mówimy o tym flora bakteryjna, nie? Bo temat w ogóle tego odcinku to miał być właśnie jak te EM-y, czyli te efektywne mikroorganizmy, jak możemy używać ich do profilaktyki zdrowotnej i do pomagania nas przy różnych dolegliwości. Tak, i tu Jest wejdę ci w wiele. słowo, kochani, i wam na chwilkę przerwę. Chcę tylko powiedzieć, że Nicole jest autorką 2 książek. Pierwsza książka Super Mikroby, o tym, jak efektywne mikroorganizmy mogą pomóc planecie i jej mieszkańcom. Poszukajcie tego tytułu, ewentualnie może w opisie audycji gdzieś tam to jeszcze zawrę. I druga książka, przecudownie wydana, zresztą pisałem o tym dla Nicole, żeby pozdrowiła panią ilustratorkę, ilustrację pani Agnieszka Surma, a więc Nicole Gropier-Słomińska, Super Mikroby, tydzień z drużyną EM. I to jest, słuchajcie kochani, przecudowne wydanie dla dzieci. I to przydałoby się, słuchajcie, żeby to było w ogóle w każdym domu, gdzie są małe dzieci. Gdzie są dzieci, gdzie są po prostu wnukowie. Do tego, żeby nauczyć ich czegoś bardzo pożytecznego. Ja jestem po prostu, słuchajcie, pod wrażeniem tego przekazu i tych po prostu ilustracji. To jest naprawdę dla mnie pod względem takim edytorskim, wydawniczym perełeczka. Niezależnie od tej książki, bo też jest pięknie wydana i bardzo sensownie napisana. To tak gwoli takiego marketingu niezaplanowanego w ogóle przez Nicole. Dziękuję. Dziękuję. To rzeczywiście książka dla dzieci jest mi bardzo blisko serca, bo uważam to za niezwykle istotne to, żeby dzieci od razu za młodo mieli świadomości tego całego mikroświata, który nie widać gołym okiem, ale przecież to nie znaczy, że go nie ma, prawda? I my jako ludzie, nie, odkryliśmy w pewnym momencie, że są takie malutkie istoty i
Pierwszy odruch to był zachwyt, o rany, coś takiego, a drugi odruch to był strach, nie? Po Mhm. prostu e, odkryliśmy, że niektóre z nich powodują choroby i po prostu jako reakcja ludzka, no niekoniecznie najmądrzejsza, to po prostu było to szczępić w to. Wytłuc Szczępić wszystko, co się to, rusza. to całe towarzystwo. A to jest tak samo, jeżeli się myśli o tym, to jest tak samo absurdalne, tak jakby, no wyobraźmy sobie, że po prostu nagle odkrywamy, że są owady na przykład, nie? Są rzeczywiście owady, które są szkodliwe, no szerszenie nie są miłe. Są owady, które mogą nam zaszkodzić mocno, ale jeżeli nasza reakcja by była, żeby tępić wszystkich owadów, to byśmy sobie naprawdę narobili kłopotów, bo owady są potrzebne. I w świecie mikroorganizmy to jest to samo. To jest to samo. Ilość po prostu mikroorganizmy, które są szkodliwe, które są takimi drapieżnikami wobec nas, takie, wiesz, no to jest po prostu ich mało wobec ogromna, ale to ogromna ilość innych mikroorganizmów, które są potrzeby do tego, żeby ten po prostu świat funkcjonował, które są po prostu po prostu produkują enzymy, witaminy, Tak. pomagają, po prostu regulują, uczą nasz system, nasze ciało. My się rodzimy z bardzo małą ilością, w zasadzie sterylnie w brzuchu matki. Dopiero zasiedlamy się po urodzeniu mikroorganizmami, z którymi my mamy kontakt. Oczywiście jak przechodzimy przez drogi rodnych naszych matek, to Tak, jest po kanał prostu rodny, tak. to jest pierwszy moment, kiedy po prostu spotkamy się z mikroorganizmami, czyli jaki ma mikrobiom, czy mikrobiotę, czy florę bakteryjną po prostu nasza matka, to ona od razu nam to przekazuje. To jest ciekawe, że najważniejsze i najwięcej mikroorganizmy, które dostajemy od matki w tym momencie, to nie są te mikroorganizmy, które się znajdują w drogich rodnych, ale w pupie, bo tam jest ogromna ilość mikroorganizmów. Nawet są takie metody, które polegają na zaszczepienie u dzieci, które były rodzone z cesarskim cięciem, czyli które nie miały kontaktu z mikroorganizmami, mikroorganizmy, które były wyhodowane. Oczywiście nie dajemy kupy do jedzenia dzieciom, małym, niemowlę, ale po prostu taki pobieramy trochę, to znaczy lekarze pobierają trochę tego właśnie, tej flory stąd, rozmnażają ją i dają taki mały taki zaszczyk, który dają do jedzenia po prostu tym dzieciom. Przepraszam, że przerwę tutaj, bo przypomniałem się, porusza bardzo ciekawy temat, bo nawet słyszałem o czymś takim, że na przykład dzieci, które są urodzone przez cesarkę, najpierw żąda się od mężczyzny, bo już lekarze wiedzą, że będzie cesarka, żeby przyniósł swoją mężczyzna, ojciec, swoją przepoconą koszulę. Nie Tak, czystą, tak, tylko tak. koszulę, w której chodził kilka dni, polecają, a więc ta koszulka jest przesiąknięta jego potem. Chodzi o to, żeby zaszczepić również tą mikrobiotą ojca, ale z tego domu, konkretnie z tego siedliska, gdzie żyje rodzina. Tak, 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 dlatego że w szpitalach po prostu cała ta populacja mikroorganizmów jest bardzo zaburzona.
no bo w szpitalach to przeważnie po prostu dezynfekują na potęgę. I w związku z tym rozwijają się, no wiemy o tym, nie? Rozwijają się tam po prostu mikroorganizmy, które są najbardziej szkodliwe, no bo muszą się ciągle bronić, a mikroorganizmy ewoluują, po prostu mutują w zastraszającym tempie, można powiedzieć. Tak, Znasz tak. te doświadczenie, które zrobili, żeby zobaczyć, jak szybko dane mikroorganizmy ewoluują, mutują tak, żeby się stać Odporne na antybiotykoodpornymi. antybiotyki, tak, tak. Tak. I robili po prostu takie doświadczenie, nie? Na takie wielkie szale Petriego, to po prostu ustawiali takie rzędy roztwory antybiotyków coraz rzadziej i na początku mikroorganizmy. No to na początku skakały do tej pierwszej strefy, gdzie były najmniejsza koncentracja antybiotyków, te osobniki, które miały w sobie taką większą możliwość adaptacji i potem po kolei po prostu do każdej kolejnej strefy po prostu mutowały te mikroorganizmy i nastąpiła taka selekcja, która doprowadziła do tego, że takie bakterie coli na przykład po prostu po przejściu całą tą drabinę, jak gdyby, stawały się odporne na Tak, ten Escherichia akurat coli, z tym antybiotyk. jest coraz więcej problemów w ogóle. No i słuchaj, i po prostu właśnie jeżeli chodzi o te coli i ten akurat antybiotyk, to się działo przez 12 dni. Także no, my po prostu z nimi nie wygramy. Taki coli to się namnaża co 20 minut. No to co 20 minut to ma możliwości, żeby po prostu zmienić swój zapis genetyczny. Uczą się My nie wygramy z błyskawicznie. nimi. Uczą się błyskawicznie. Tak. Także, że naprawdę droga przystąpienia powinna być ostateczna, bo na dłuższą metę nie może być skuteczna, bo one mutują szybciej niż w ogóle jesteśmy w stanie wymyślić przeciwko nich różnych broni. I to jest prawda, wiesz, jeżeli chodzi o medycynę, to jest prawda, jeżeli chodzi o gleby i wszystkich po prostu mikrobów i pasożytów. One mają po prostu nad nami tą przewagę, że po prostu o wiele szybciej się adaptują. Także powinniśmy naprawdę rozważać po prostu metody, na przykład tą metody, które proponują efektywnie mikroorganizmy, żeby zadziałać na środowisko, nie nie tępiąc, tylko stwarzając warunki, które sprzyjają rozwoju tych pożytecznych mikroorganizmów. A I to jest dokładnie, cała filozofia tego. tak. Tutaj wejdę Ci w słowo, bo na przykład załóżmy, mamy problemy z przerostem Candida albicans na przykład w jelicie, tak? Mm, I w związku co z tym? Antybiotyki. Przecież te antybiotyki działają jak napalm w Puszczy Wietnamskiej, czyli niszczą wszystko. Dobre i złe bakterie i grzyby i inne po prostu, a więc różne mikroorganizmy. A teraz można przecież, dlaczego dochodzi do przerostu na przykład niewłaściwej flory bakteryjnej, gnilnej na przykład, albo właśnie grzybów i one wszystkie muszą być w nas. Candida albicans też nie jest zły, albo Helicobacter pylori jest groźny, Jest jeżeli potrzebne. jest przerost. I teraz jak Coli tak samo. utrzymać? Jeżeli na przykład my sobie pozwolimy na to, że ta gnilna flora, mikrobiota, bo flora to jest takie bardzo, no,
określenie, którym się wszyscy posługują zazwyczaj. Wiemy, o co chodzi. Ale jeżeli my zaczniemy zasiedlać nasze jelita dobrymi bakteriami, tak zwanymi probiotycznymi i tak dalej, to one stworzą przeciwwagę dla tych bakterii gnilnych, dla grzybów, dla wszelkich pasożytów. A więc wykorzystać naturalne środki, a nie po prostu od razu, powiedzmy, B-52, bomby atomówki, napalm, jakieś inne historie, bo się niszczy wszystko na tej zasadzie. Już oddajcie znowu głos. No to, to o to chodzi, dokładnie o to chodzi. I też ciekawe jest to, że często sobie wyobrażamy, że wpuszczamy tam niektóre bakterie, które są w tych preparatach probiotycznych i te bakterie będą rozmnażały się i że one na przykład, jeżeli to są te japońskie preparaty, no to będziemy mieli mnóstwo Kośne oczy japońskich bakterii. i żółtą Ale skórę, to, tak? ale to tak Dobrze, nie działa. Nicole, to pociągniemy ten temat. Czy jest szansa, jeżeli będę łykał właśnie japońskie bakterie, na przykład jelitowe, czy w tym momencie automatycznie mogę mówić po japońsku? No właśnie, o tym mówię, nie? I więc tak, ale probiotyki zupełnie na innej zasadzie działają, bo probiotyki, które my bierzemy, one 2 tygodnie potem, jak po prostu przestaliśmy je brać, one mogą już nie być u nas, ale one przez ten czas po prostu zmieniły warunki. One po prostu stwarzały inne warunki, sprzyjały rozwoju te bakterie, które są w nas, ale na przykład nie miały dobre warunki, żeby się rozwijać. Tak. I one po prostu, no to one po prostu zmieniły sytuację, zmieniły powietrze i nauczyły bakterie. No wiadomo, że wyrostek robaczkowy to jest taka nasza tajna apteka bakteriami, takie te komensalne, takie nasze właśnie, nie? I tam po prostu mamy cały zapasik, ale zapasik tego, co jest nam potrzebne, tego, co zostało osiedlone po prostu w tych pierwszych latach życia. I te probiotyki, to one po prostu sprzyjają rozwoju, te mogą po prostu wracać. I to tak działa. Tak działa zresztą nasz brzuch i to wszystko to bardzo podobnie działa jak gleba. Wiesz, to jest coś niesamowite. To jest, zresztą czasami ludzie mówią, że po prostu nasz przywód pokarmowy to jest największa płaszczyzna kontaktu z zewnątrz, jaką mamy, bo tak naprawdę to jest kontakt z zewnątrz, bo po prostu bierzemy tutaj i wychodzi tamtędy, nie? I to wszystko przychodzi przez nas, nie? I ta płaszczyzna, jak gdyby kontakt z tym otoczeniem w nas jest o wiele większa niż nasza skóra, tak ostatecznie, bo to jest chyba wielkości, tak jakby to rozwijać, to wszystko i te wszystkie dzieci, to jest chyba wielkości boisko do piłki nożnej, nie? Także to jest po Dokładnie prostu tak. ogromna. I tam po prostu, i tam jest po prostu no, cały świat po prostu tych mikroorganizmów. Także gdzie byliśmy? Traciłam wątku. Gdzie byliśmy? Nie, mówiliśmy właśnie o tym, że jeżeli się przyjmuje bakterie probiotyczne, to one wypierają te różnego rodzaju bakterie gnilne, stwarzają warunki do tego, żeby te dobre bakterie, których jest ich mało na przykład, które po prostu się wycofują, bo
inni im zagrażają, Mhm. ale Tak. jest wyrostek robaczkowy, ten niepotrzebny kawałek jakiegoś flaczka, w ogóle Bóg się pomylił, nie wiadomo po co on jest i tak dalej, i tak dalej. Jak Według ich niektórych dały, nie? Po co najlepiej taki przy urodzeniu go wyglądający? wyciachać i tyle, będzie święty spokój, nie będzie zapalenia wyrostka robaczkowego, bo ludzie umierają często, jak się nie zdąży, jak się rozleje. Ale przecież wyrostek robaczkowy, to o czym przed chwileczką Nicole powiedziała, to jest rodzaj biblioteki genetycznej, tak jak się w kilku miejscach na Ziemi są takie archiwa, Mhm. biblioteki ziaren. Przechowuje się Tak. stare odmiany i tak dalej, bo bezcenne, tak prawdę mówiąc, Mhm. bo nigdy nie wiadomo, jaka może być historia, do czego to może być nam po prostu potrzebne pod Mhm. względem genetycznym. A więc te dobre bakterie zasiedlają nasze jelitko, 360 metrów kwadratowych jelita. Mhm. Jak? Mhm. Gdzie? No słuchajcie, na 1 mm² jelitka jest około 30-40 kosmków jelitowych. Takie drobne wyrostki. To jest podobne, wiecie, jak się mop kupuje, czasami są mopy z takimi wałeczkami i one są Mhm. takimi, na tych wałeczkach są jeszcze tam mikropory. Tak to przypomina nieco właśnie nasze jelitko. A więc gdybyśmy rozprasowali te wszystkie powierzchnie, to jest 360 metrów kwadratowych. Potężna powierzchnia, która, tak jak powiedziała Nicole, ma cały czas styk z zewnętrzem, bo przecież wprowadzamy jedzenie. Czasami niechcący łykniemy powietrze. Mamy brudne ręce, paluszki oblizujemy. Przepraszam, że jestem obrzydliwy, ale tak jest. Dzieci małe to robią. Wprowadzają w siebie różne, czasami mikroby niekoniecznie pożyteczne, ale wtedy, jeżeli obcy wejdzie, ten niepożyteczny, to nasz organizm mobilizuje się do walki i mówi: zaraz, zaraz, obcy, trzeba go ewentualnie dać mu w dziób, niech on ucieka. I organizm uczy się bronić. Tymczasem jak my wyczyścimy, wszystko wydezynfekujemy, wszystkie łazienki, nie brudź, zobacz jakie masz brudne rączki, nie klap się w tym błocku, bo rozchorujesz się. Rozchoruje się od tego, że cię nie będzie taplał w błocku. A więc Nicole, mówiłaś o jelicie, o zasiedlaniu probiotykami i tak dalej, i tak dalej. O tym kontakcie z zewnętrznym światem, naszego świata Mhm. wewnętrznego. Mm. No tak, i mm, nasz świat zewnętrzny też jest pełen tych po prostu bakterii i mikroorganizmów. My, wiesz, tracimy codziennie miliony, około 50 milionów małych cząsteczek siebie. Jakieś kawałki skóry, włosy, krople śliny. Po prostu koło nas jest cała ta chmura po prostu naszych bakterii, dlatego że na każdy z takich cząsteczek, czy na każdej takiej kropli to są te bakterie, są te mikroorganizmy. Także poruszamy się w taką chmurę, po prostu sypie się z nas jak gdzieś śnieg, po prostu nasz mikrobiom, nie? Nasza mikrobiota. No i się spotyka z mikrobiotą naszego domu, bo nasz dom też ma swoją mikrobiotę, Tak, oczywiście, bo indywidualną. tak, która jest po części naszej, a po części z rośliny, które tam po prostu wyhodujemy z każdego kawałka, przecież mikroorganizmy są wszędzie, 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 wszędzie. I też ma swój ślad taki mikroorganiczny, ten nasz dom. Wiesz, że na przykład na tych od prysznicu, ten od taki, jak to się nazywa? Taki od Słuchawka. prysznicu. Tak. Tak, no to słuchawka od prysznicu. Można znaleźć takie bakterie, takie jak w ciepłych źródłach. One po prostu, jakim cudem one się stamtąd wydostały na tych słuchawki od bakterii,
naprawdę nie wiadomo, bo najbliższe ciepłe źródła to są naprawdę daleko stąd. Niemniej one mają tu sprzyjające warunki, tak jak w ciepłych źródłach. I tutaj je mamy. One zresztą nie są szkodliwe, nic nam nie zrobią, tylko tam są, no i już. Oj, Także po prostu nasz dom też jest zasiedlony ogromną ilości tych mikroorganizmów. I teraz bardzo istotna rzecz to jest tak zrobić, żeby nie mogły się rozwijać tam żadnych mikroorganizmów, które by nam szkodziły. Wiesz, jak był ten okres, że musieliśmy nosić maski, e, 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 po prostu czytałam, akurat wtedy czytałam po prostu badanie takie z Japonii i z tych innych krajach azjatycznych, gdzie oni po prostu udowodnili, że zasiedlenie po prostu te budynki inwentarskie efektywnymi mikroorganizmami totalnie pomagały redukować ilość wirusów, które zasiedlały po prostu i zmniejszały tę ilość tych chorób. Przepraszam W cię, niektórych Nicole, powtórz to jeszcze raz, dlatego że były małe przerwy techniczne. Głos się zawieszał. Ja też akurat mieszkam, że tak powiem, w takim miejscu, gdzie czasami są problemy z zasięgiem. Więc powtórz jeszcze raz te badania no japońskie, więc co udowodniły? pokazywały, że zasiedlenie dobrymi mikroorganizmami otoczenie, czyli w tym przypadku budynki inwentarskie, ale też domy, ale to bardzo pomagało zredukować ilość szkodliwych wirusów. Mhm. Czyli na przykład oprysk EMK-ami ścian, dywanów i tak dalej nie dopuszczał do Tak, tego, że wirus się pojawiał. i nie tylko wirusy. Ale nam udowadniano, że musisz nosić maseczki, No szmaty. tak, Faktem jest, że ani no jednego dnia nie nosiłem tej szmaty. 2 sprawy z policją wygrałem. Słuchajcie, to już a propos, jeżeli mamy tą szmatę, to jest oprzęt. I ten oprzęt, czyli dziurki w tkaninie, jak się powiększy, są 1000 razy większe od wirusa typu SARS, COVID, bo typowe wirusy mają wielkość rzędu 120, góra 150 nanometrów. Nanometr to jest 1 miliardowa metra i otwór w tej tkaninie, jak się bardzo powiększy, to jest 1000 razy większy od wirusa. Więc co ta szmata może nam dać, tak prawdę mówiąc? To muszą być naprawdę specjalne maski. Specjalne. Ta szmata, słuchajcie, dziewczyny krawcowe, ja znam to, szyły w dobrej wierze maseczki dla ludzi. Z tkanin. Chciały coś dobrego zrobić. To tylko może tak. powstrzymać ślinę ewentualnie. Ale cała chmura, my to wydychamy, więc one nic kompletnie nie dawały. Jedną audycję na ten temat z YouTube'a, z mojego kanału mi zdjęto z dużym ostrzeżeniem. Tak. No wiesz, zawsze jest takie ryzyko, nie? Że po prostu to nie przyjdzie. No, tak czy tak, to co jest też ciekawe i z tego mamy duże doświadczenie, to jest to, że też te EM-y bardzo pomagają, jak my mamy szkodliwe grzyby na ścianach. I to jest super sprawa, bo one pomagają na pewno przy zawilgotniałych pomieszczeniach i sprawiają, że te
że po prostu te grzyby się zatrzymują. Oczywiście tutaj by było dużo opowiadać, jak to używać i co robić też, nie? Bo to są różne sytuacje. No, w sytuacji po powodzi, jak masz Mhm. piwnicę po prostu, która była zalana, a jak masz sytuację, że po prostu leci ci z dachu i jak masz stare budynki, zawsze to trzeba troszeczkę inaczej. Także ja oczywiście zapraszam, jeżeli ktoś ma takie pytanie, dokładnie co robić dokładnie w takiej lub takiej sytuacji, to zapraszam, będzie kontakt do mnie, ale to absolutnie genialnie działa. A jeszcze to, co jest też bardzo fajne, to jest to, że te mikroorganizmy z tych EM-ów, ale ja nie wiem, czy przedstawiliśmy EM już, Nie, czy jeszcze nie. nie. EM-ki, Jeszcze czyli właśnie te mikroorganizmy glebowe w efektywnie. gruncie rzeczy, to tak się kojarzy, więc można opryskiwać glebę, można opryskiwać ściany, można opryskiwać stare ubrania, które gdzieś tam wisiały i taką stęchlizną czasami czuć i tak dalej, w różnych pomieszczeniach troszeczkę zawilgoconych. Dobrze, Nicole, opowiedz o tych troszeczkę, o EM. No o EM-ach opowiadam, bo w kontekście zdrowia i na przykład domu, to naprawdę to jest najlepiej, co ja mogę w ogóle poradzić, nie? Bo to bardzo dużo jednak zależy, naszego zdrowia zależy od tego, gdzie my jesteśmy, gdzie my mieszkamy i tak dalej. A EM-y naprawdę fenomenalnie w tym pomagają. EM-y, czyli efektywne mikroorganizmy, to jest kompozycja około 10-80 mikroorganizmów, które należą do tego gatunku mikroorganizmy, z którymi mamy bardzo często do czynienia, tak jak laktobacillusy, czy promieniowcy, czy drożdże, które są tak dobrane ze sobą, że pracują w symbiozie i w ogóle pomagają we wszystkich procesach życiowych, czyli one mają taką właściwość, że przyspieszają rozkładu materii organicznej. To oczywiście jest bardzo ważne, jeżeli patrząc ze strony gleby, kompostu i tak dalej, Mhm. one mają właściwości e, że one rozkładają szkodliwe trucizny chemiczne. I tutaj to jest bardzo istotne do gleby, jak i do domu. One na przykład wypierają roztoczy, nie? Albo one rozkładają takie pozostałości po farbach, formaldehydach i takie rzeczy. I one wypierają patogeny, czyli one tworzą warunki, w których te patogeny nie mają dobrych warunków do rozwijania się. I tutaj właśnie mamy roztoczy i mamy innych szkodliwych mikroorganizmów, na przykład te ze ściana te grzyby szkodliwe. Także to Czyli są, dobrze, jeżeli mamy na przykład grzyba na ścianie, bo czasami tak, jest, to można po prostu wziąć do butelki z rozpylaczem, przygotować mhm, taki roztwór sobie, bo ja tak, rozumiem, że można na przykład u Ciebie zamówić mm, słuchajcie, uprawiamy komercję absolutnie, dlatego że każdy potrzebuje różnych rzeczy, tak samo jak na przykład jeżeli ja piszę książki, to sprzedaję. Jeżeli rolnik produkuje mleko, to je sprzedaje, no kupujemy. Więc ja oczywiście w opisie filmu będą namiary po prostu do kontaktu z Nicole i można ewentualnie poprzez nią skontaktować i zakupić te MM-ki, na pewno bardzo mm, wysokiej jakości i można ewentualnie opryskiwać. Na przykład u wielu ludzi w łazience no, powstaje ta pleśń, a pleśń to są grzyby. mm, I to grzyby bardzo tak. niebezpieczne, rakotwórcze. Mm, Są mm. grzyby, które produkują tak zwane aflatoksyny i tak dalej. Czy można na przykład w łazience te obrzeża naszych, powiedzmy, kabin prysznicowych opryskać i tak dalej? Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. My to cały czas robimy i mamy wiesz, szereg takich produktów, które są specjalne do sprzątania i zawierają te O, mikroorganizmy. świetnie. No
I to cała jest gama tych produktów. Najprostsze to jest taki, który się nazywa refresh i jest jak gdyby do wszystkiego, ale oczywiście są i do tego, i do tego, i do toalet, i do zmywania i tak dalej. Ale generalnie to jest ta myśl, nie? Po prostu wpuścić mikroorganizmy nieradiowe, że na przykład jak były robione badania, które sprawdzały skuteczność, porównywawcza skuteczność środki dezynfekujące, zwykłe środki do sprzątania i EM, Mhm. to otrzymali takie rezultaty, bo oni po prostu oceniali to, gdzie ilości bakterii coli i pył i kurzu, które się po prostu tam zostawało. Więc w pierwszym etapie środki mocne dezynfekujące miały pierwszeństwo, były najbardziej skuteczne, bo tam już nic nie było. Środki normalne i EM tak samo. Ale w drugim etapie, czyli po tygodniu, to okazało się, że tam, gdzie były bakterii No, mamy coli problemy na łączach w tej chwili. bo one znowu po prostu miały dobre warunki do tego, żeby się rozwijać, a najczystsze płaszczyzny to były te, gdzie po prostu były zastosowane EM, bo jak zostawiasz tam EM, to po prostu to dalej tam działa. To nie jest tak, że jest, znika, koniec. Po Tak. prostu jest i działa i zostaje. Także i cudownie jest to, że jak się używa takie produkty, to jest po prostu bardzo korzystne dla cechy. Po prostu nie wysuszą ci ręce, nawet wiesz, one po prostu pożytecznie działają na cechy, bo to jest to samo. Na skórę mamy cały osobny zestaw tych mikroorganizmów, nie? Mamy cały taki mikrobiom na skórę i po prostu jeżeli dezynfekujemy te ręce na okrągło, to po prostu nam się wysuszą i po I prostu tutaj ta znowu, skóra przepraszam, cierpi. będę ci Tak, wchodził tak słowo. wracamy, a już będziemy wszyscy wiedzieli, o czym myślimy w tym momencie. Tak, chyba o tym samym, bo słuchajcie, no przecież w czasie tej Tak. całej tej chucpy covidowej, to przeszkadzano nam wszędzie i dezynfekować dłonie preparatami opracowanymi na alkoholu, oczywiście produkowanymi między innymi przez Orlen i tak dalej, wszędzie, w instytucjach i tak dalej. No ale to generalnie jest taka tendencja, wiesz, Tak, jak i teraz chwalą, tak, kiedyś, że po jak prostu mnie, krem jak powiem, antybakteryjny, albo tak, pastę do zębów antybakteryjne, tak, albo no to po prostu jest naprawdę pomyłka, no pomyłka. I wracam jeszcze do tego, więc jak kiedyś mnie ścignięto w każdym razie i no zostałem zamknięty na kilkanaście godzin i tak dalej, chyba po 2 miesiącach przyszło wezwanie, żebym się zgłosił do pewnego komisariatu policji albo ewentualnie wyjaśnienie napisał, dlaczego, co i jak uczestniczyłem w pewnym wydarzeniu, które zagrażało życiu i zdrowiu całej populacji, tudzież mnie, takim samobójcą byłem, to się wkurzyłem, powiedziałem, że nigdzie nie idę, bo różnie to mogłoby się spotkać. I dla mnie różnie mogło być, bym się wściekł pewnie, więc napisałem epistolę na 24 strony formatu A4. Wiele tematów wziąłem i wziąłem temat właśnie tej dezynfekcji. Dlaczego policja nie ściga szarlatanów, którzy produkują te wszystkie preparaty do dezynfekcji rąk, które wysuszają ręce, powodują mikropęknięcia w skórze, którymi bardzo łatwo wszelkie wirusy, wszelkie bakterie niebezpieczne wnikają do naszego organizmu.
Wtedy, kochani, zetknęliśmy się z taką głupotą rządzących, nie tylko rządzących, gdzie pokazywano nam brzydkie gesty, ewentualnie i tak dalej. A więc nie może. Skóra, kochani, to jest pierwszy element układu odpornościowego. Skóra zewnętrzna. Mamy skórę wewnętrzną, czyli błony śluzowe. I one muszą być mocne. Nie może być przerw, nie może być mikropęknięć. Wystarczy, że się skaleczysz i dłoń na przykład przy zmywaniu wkładasz tylko do ciepłej wody, ale od razu mocno ajajaj. Dlaczego? Bo to jest już żywa tkanka, niechroniona skórą, bo skóra jest rodzajem rękawicy. No to znowu tutaj taki długi wtręt zrobiłem, ale Ale to jest, podkreślający to, o czym mówisz. ale to jest niesamowite, jak te EM-y potrafią pomóc przy wszystkich dolegliwości. To jest tam u nas w ofercie są probiotyki i są te środki do sprzątania, nie? Można też samemu je to jest bardzo fajna forma, ale bardziej taka pracochłonna. I wiesz, że naprawdę tyle razy zdarzyło się tak, że przyspieszyłam sobie gojenie ran albo komuś po prostu pomagałam przy gojeniu ran właśnie tym, że pryskaliśmy tymi mikroorganizmami. One po prostu pracują tam. One tak przyspieszają, no niesamowite. Miałam też taką panią, która miała taką niegojącą się ranę na nodze. I nic po prostu nie działało. A wystarczyło pryskać, no to trochę trwało, no to trwało Oczywiste, to jest 2 zrozumiałe. tygodnie i tak dalej, ale efekt był niesamowity. Także ja zawsze zimą w Polsce, bo jestem jednak z bardziej cieplejszego klimatu, to zawsze zimą to miałam pękające ręce i obolały. Już od lat, od kiedy właśnie ciągle, wiesz, te mikroorganizmy są w domu, pryskam, to w ogóle już tego nie ma. Także no bardzo, bardzo to jest skuteczne. To polecam gorąco. Rewelacja, to znalazłeś sposób i na mnie, bo ja niestety, ja się też często lubię fizyczną pracę również. Mam wiele takich, że tak powiem, potrzeb w domu. I teraz jest zima oczywiście, więc często myję ręce, za chwileczkę wychodzę na dwór i te ręce, no miałem przemrożone przed wielu laty i one są po prostu jakby rodzaj uczulenia już jest, więc czasami potrafią być czerwone, albo bardzo wysuszone, smaruję masłem, albo mam inne różne kremy specjalne z propolisem i tak dalej, ale mimo wszystko to jeszcze jak już... Super, Janusz, to będziesz próbował z Zdecydowanie, EM-ami, zobaczysz. zdecydowanie. No, naprawdę, bardzo, bardzo polecam. To jest jak to się mówi, to robi wrażenie. No, A powiedz mi w spektakularne. takim razie, bo ja ze swojej dziedziny, bo przecież się zajmuję profilaktyką zdrowotną, też mam całą kurację, takie kompleksowe wspomaganie metaboliczne, że czasami ludzie mówią: słuchaj Janusz, no bo wiesz, mam problemy z zatokami albo jakieś zapalenie ucha i tak dalej, więc ja tutaj mam, powiedzmy, preparaty, które są preparatami kosmetycznymi, ale zawierają na przykład w płynie z rozpylaczem, ale zawierają na przykład kilkanaście środków roślinnych i odkryliśmy, nie tylko ja, ale inni mi podpowiedzieli, mówi: Janusz, jeżeli będziesz miał takie problemy, ktoś, to po prostu zwyczajnie do ucha można pryskać, można do nosa, należąco oczywiście i tak dalej, do buzi, bo gardło chrypie, przesiliłeś albo no i było zimno, czuję, że masz przeziębienie, do buzi, aplikacje, po prostu pryskanie i tak dalej. Czy w twoim przypadku próbowałaś już czegoś takiego z MM-kami? Tak, to samo, wiesz. Próbowałam na przykład, jak boli mnie gardło,
to robię taki gargarizm. Jak to się mówi po prostu? Takie Tak, tak, coś. tak, tak, tak. Jak to się mówi? Tak? Tak, No, z EM-ami. Do ucha to chyba nie próbowałam, ale na pewno, wiesz, pryskam, tak. to wypróbujesz. Dobrze, dobrze. Będziemy sobie wypróbować wzajemne te A powiem ci, nasze dlaczego ja specyfiki. to, że tak powiem, odkryłem. Znaczy nie ja odkryłem, tylko kiedyś Mm, akurat w Zawierciu, w hotelu Zawierciu, Zawiercie jest, no prowadzę akurat długie, bardzo długie wykłady, chyba z 300 osób. No i jak zwykle na przerwie wianuszek ludzi, panie Januszu, takie pytanko. I któraś z dziewczyn pyta mnie, mm, a co ewentualnie na jakie zapalenia gardła, krtani i tak dalej. Więc zaczynam mm, tam swoje różne rzeczy mm, opowiadać i podchodzi do mnie w pewnym momencie taki pan Romek, Polak z Ukrainy, który miał przedsiębiorstwo na Ukrainie gdzieś tam i mówi: oj Janusz, to co ty mówisz? Można, to wszystko co mówisz to jest prawda, ale ja inaczej to stosuję. On tak, wiecie, po polsku, ale z z tym taką akcentem. naleciałością, ja usiłuję to naśladować. Ja mówię: Romek, a co ty proponujesz? Oj, emergency spray. Mamy taki preparat. Ja mówię: jak emergency Mm, spray? To jest kosmetyk do twarzy po umyciu, spryskujesz się i tak dalej. Ale on mówi: mm, no Janusz, no ty masz ogromną wiedzę, ale popatrz, tu jest eukaliptus, to jest aloes, to jest nagietek, to jest mniejszyk lekarski, tu jest mm, to wymienia. Ja mówię: Romek, przestań. Mówię: Boże, wykop mi 5-metrowy dół i zasyp mnie ze wstydu. Dlaczego? Bo się dałem złapać w pułapkę. Dlaczego? Bo jak mówię, mm, to jest kosmetyk, to tylko do zewnętrza. Natomiast Romek odkrył, mówi tak, przychodzi do mnie pracownik, mówi, że gardło go chrypie, chce iść na zwolnienie. To ja mówi: otwórz japę, czyli mm, szeroko usteczka, i mu kilka razy tak. pryśnięcia, 3 razy w ciągu dnia i już Mm, go nic nie boli. mm, Odkrył on to na swoje potrzeby, a ja zakopałem się, że to jest kosmetyk, to koniec. I odkryłem, zacząłem na sobie też to próbować. Właśnie do ucha, do nosa, do gardła i zacząłem to innym po prostu polecać. Mówię: nie bójcie się, patrzcie mm. faktycznie skład. I tak samo z MMK-ami. Nie chodzi o to, żeby tylko Dokładnie, glebę. dokładnie to samo. Wiecie, o co Ja chodzi. to doszłam do wniosku, że na przykład jeżeli chodzi o kosmetyki, to używam tylko to, co mogę jeść. Mój mąż to robi takie kosmetyki e, z konopi, Och, z, wiesz, rewelacja. woskiem, no, z woskiem Pszczelim. pszczeli i z konopi. Tak. I po prostu jest to dla mnie najlepszy krem i wiem, że po prostu w razie czego to mogę go jeść. I tak, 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 dokładnie tak. bo w sumie wszystko, co wkładamy na skórę, to i tak wchodzi do środka. Oczywiście. Także, że to powinno być, w ogóle to tak powinno być. I z EM-ami jest tak samo, dlatego też EM-y dla zwierząt to ludzie używają. Te EM-y do sprzątania to Mhm. pryskam na ręce albo piję. Rozumiesz? To Ależ znaczy tak, nie te, które mają tak, detergenty, ale te, tak. które po prostu w najczystszej. W ogóle z EM-ami to było tak na początku, że było tylko jedno. Mhm. Był EM1 i trzeba było sobie go namnażać. Melasa EM1, robisz sobie butelkę z takim fermentem, i możesz go używać do picia, do sprzątania, do ogrodu, no wszędzie, Wszędzie. bo to jest Tak, kompozycja tak. bakterii, które mają różne właściwości, się wzajemnie wspierają, czyli tam, gdzie jest potrzeba bardziej to wszystkie idą w tym kierunku, tam, gdzie jest bardziej to idą w tym kierunku. Czyli one po prostu dosłownie do wszystkiego, ale no, nie może być w naszym świecie. Zresztą ja to rozumiem, no po prostu są jakieś normy, okej.
A nie może być do wszystkich, nie może być ten sam produkt do kompostu i do picia. Dobra, Ja, dobra, znaczy, my wiemy, okej. że może być, ale no widzisz, Tak. wspomniałaś o normach. Ktoś wówczas stwarza normy, nie, tak nie wolno i tak Mm, dalej, bo to jest niezgodne z czymś tam, czasami nie wiadomo z czym, mm, z jakimiś normami, które są po prostu głupie. Od razu wam powiem, mm, przecież ja mam też do czynienia z tymi normami, ewentualnie albo dawka nie większa mm, niż, jeżeli mm, interesujecie się na przykład witaminą D. Ostatnio też przecież nakręciłem audycję na temat mm, witaminy D. Następne chyba czekają w kolejce w publikacji, mm, po prostu słuchajcie, no już teraz naukowcy, medyczni naukowcy mówią, 600-800 jednostek witaminy D to jest nic. Obecne zalecenia mm. związane z zapobieganiem zawałów mówią co najmniej 5000 witaminy D No tak, dziennie. tak, Jedna z tak. komentujących niedawno na moim kanale właśnie audycję o witaminie D mówiła, że powiedziała o tym lekarzowi. To lekarz powiedział, że po prostu nie tyle, że ją wyśmiał, ale po prostu zachował się, no, delikatnie rzecz ujmując, nieelegancko. On ma swoją wiedzę i koniec, Mm, kropka. No i to jest właśnie taka wiedza. No ja akurat mm, wiem doskonale o tym, no nie? A więc mm, te normy mm, ktoś tam ustala. E, mm. Posłuchaj, powiedziałaś, Ja że to byłaś wiesz, ja to bardzo żałuję, że jest taka wojna między tymi różnymi typami medycyny. Naprawdę. medycyna powinna być Mogłyby. jedna. Nie ma Tak, konwencjonalnej, akademickiej, czy też dokładnie. naturalnej, tylko medycyna, która leczy i wylecza. Tak, która patrzy na wyniki, a nie szkodzi. No. I naprawdę ja myślę, że w wielu krajach już, wiesz, masz w szpitalach nawet państwowych takie, wiesz, nie wiem, akupunktury albo jakiś, wiesz, niekonwencjonalny. No mam nadzieję, że pójdzie w tą stronę, I teraz popatrz, bo mówiłaś o MM-kach, o tym, że wypierają, bo w ogóle szpitale to jest wylęgarnia mikrobów, tych chorobotwórczych. no, Można ze no szpitala tak, wynieść pałeczki ropy błękitnej. A w ogóle, tak prawdę mówiąc, jeżeli ktoś ze szpitala wynosi pałeczki ropy błękitnej, czy COVID-a, czy jakieś inne bakterie, to powinno się złożyć doniesienie do prokuratora o możliwości popełnienia przestępstwa, że wyniósł nielegalnie pałeczki ropy błękitnej. Kradzież pałeczek mm, ropy błękitnej, mm, zgadza się? Nielegalnie. Kpię oczywiście, jak mm, sobie zwykle, ale gdyby mm. na przykład dopuszczono opryski sal MM-kami, przecież to mogłoby No, poprawić po prostu całą mikrobiotę z całego szpitala, wszystkich pomieszczeń. I tak. wpłynęłoby to No pozytywnie na są, zdrowie. są, są szpitale w Japonii, gdzie tak jest, że po prostu EM-y są używane systematycznie do sprzątania i do przetwarzania wszystkie odpady z organiczne. I Mhm. także, że to jest możliwe. No to trzeba mieć nadzieję, że to się roz, powszechni. E, Ja cały czas, wiesz, czuję, że nie mogę znieść to, że jest to tak mało znane. Mhm. Przecież to już jest od 40 lat ta technologia, wiesz, została Tak, tak. wynaleziona. Są wiele firm, które się tym zajmują. Dlaczego tak mało ludzi o tym wie? Wiesz, że to mnie denerwuje? Denerwuje mnie No to. przestań, Po ty prostu. taka spokojna, tak pokojowo nastawiona. No, nie wyobrażam ciebie z kosą postawioną na sztorc i która walczy o to, żeby MM-ki były w użyciu. Kto wie, Słuchaj, kto wie. doskonale cię rozumiem, bo mnie też wkurzają pewne różne historie, jestem No, emocjonistą.
do pewnego mm, czasu mm, potrafię zachowywać spokój, a później wychodzi ze mnie mm, barbarzyńca, barbarius, że tak powiem. Natomiast no, do wszystkiego trzeba dojrzałości pewnej. Mam nadzieję, że i między innymi dzięki tej audycji ta wiedza pójdzie dalej, trafia pod strzechy. Zresztą jest Rafał z jego social mediami. Już po nakręceniu, mm, postawieniu tego odcinka też wpuścimy po prostu tą audycję do Rafała, a tam u Rafała mm, są naprawdę tysiące ludzi, którzy oglądają. Zresztą ja zawsze proszę, po prostu przekazujcie link na swoje własne social media, żeby jak najwięcej ludzi mm. po prostu to poznawało. Oglądam, tak. Tak. Mhm. Dobrze, jeszcze jedno pytanie, w zasadzie stwierdzenie. Powiedziałaś, że piłaś MM-ki. No, Nie zaszkodziło? wiesz co, są probiotyki dla zwierząt. Widocznie uważam, że jestem zwierzętem, no, może się mylę, ale bardzo mi służyło. Bardzo. W ogóle generalnie, kiedy tylko mamy coś z brzuchem i problemy z brzuchem, to po prostu pijemy EM. Oczywiście od razu mówię, nie zawsze wszystko działa, Oczywiste. Trzeba nie czasu działa czasu. wszystko na dzień. Jeżeli też myślałam, że o tym porozmawiamy, ale po prostu chyba już. Są rzeczy, na które ja wiem, że EM nie działają po prostu. Na jakie nie podziałają? No, na przykład, jeżeli masz przerost kandydy, to nie działa. Jeżeli masz helikobakter, bardzo świetnie. Znaczy działa czy nie Jeżeli działa? działa, działa, Działa. Mhm. działa. E, Na SIBO SIBO. mało działa. Czasami tak, czasami nie, ale nie, jeżeli to jest taka odmiana z histaminą. Na nieszczelne jelita i takie, wiesz, systematyczne, chroniczne zapalenie jelit, różnie. Trzeba próbować. Obserwuję. Mhm. Ja też Także mam wiesz, z tym do nie, czynienia, na nie, przykład zespół nieszczelnego jelita albo na przykład przerost Helicobacter pylori. Niedawno jedna moja znajoma, która stosuje tą kompleksowe wspomaganie mm, metaboliczne, jej syn akurat miał silny przerost Helicobacter pylori. Lekarz mm, oczywiście zaordynował mu bardzo silne antybiotyki. On nie wziął tych antybiotyków, tylko posłuchał mamę, zaczął brać w większych ilościach kolostrum plus, czyli siarę w mm, kapsułkach plus odpowiedni probiotyk zawierający 12 takich wyselekcjonowanych szczepów bakterii, które nie giną w mm, dodatku w kwasie solnym, bo są tam poddane tak zwanej enkapsulacji. No mniejsza z tym. I okazało mm. się później, chyba po 2 miesiącach, znowu badanie, nie ma tego przerostu. A widzi No, pan, jednak antybiotyk em, e, zadziałał. zadziała. Proszę pana, nie zastosowałem antybiotyku, tylko to, co poleciła mi moja mama. No i jak to mówią Rosjanie, i był большой skandal. Mm, mm, Wyszedł mm, mm, wielki skandal, powiedzmy i tak dalej. A więc mm. jednak dziś antybiotyki, no, wytłukły, naprawdę antybiotyki pomogły uratować życie wielu ludzi, uchronić od Tak, chorób, tak. ale w tej chwili są przyczyną powstania tak zwanych superbakterii. I lekarze są w No, kropce. Czym te superbakterie, te zwykłe bakterie, które się przekształciły w superbakterie, są kompletnie odporne na wiele antybiotyków. I jest problem. mhm, mm, I to mhm, będzie moim zdaniem znowu przyczynek do różnych dyskusji. Trzeba iść w stronę mm, natury. Są naturalne mm. środki i koniec. Wszystko się stosuje. Dokładnie, dokładnie.
A i przypomina mi się, widzisz, ja cię dzisiaj jest trochę jakbym zdominował. Wiele lat temu, nie pamiętam ile, 10, może 15, ktoś się pojawił w moim życiu z właśnie MM-kami i zostawił butelkę, litr, i ja to piłem. To było takie Mhm. lekko jakby kwaskowate, jakby Tak. sfermentowane. Dało się Mm. to pić, popiło się wodą, sprawa załatwiona. Nie stosowałem tego jakoś tak długo, bo nie pamiętam tej całej historii, ale piję. Chciałem spróbować, bo lubię wypróbowywać wszystko na sobie. A Mm. dobrze, masz 4 dzieci, już dorosłych, masz Mm. całe statko wnucząt. Czy również im to podajesz i czy oni też to robią? Tak, ja zaczynałam, wiesz, z bakteriami, z EM-ami, wtedy jak moje dzieci już były duże, ale oni używają te produkty z EM-ami. I moje wnuki piły to od dzieciństwa, od Mhm, niemowlęcia w zasadzie. mhm, Nie wszystkie, nie wszystkie. I to też, to jest znowu, wiesz, po prostu mam 3 małe wnuczki. 2 bardzo dobrze reagowały na to, jedna nie. mhm. Jasne. Także nie, to są bardzo skomplikowane rzeczy, te Tak, tak, reakcje, wiesz, oczywiste. każdy Tak, mikrobiom jest tak inny, że mogą być bardzo różne reakcje. Teraz dobre jest to z EM-ami, to jest to, że naprawdę nie mogą szkodzić. przede wszystkim, Najwyżej, oczywiste. One nie szkodzą. najwyżej nie zadziałają, nie? Tak, tak, Jeżeli widać, że nie zadziałają, powiedzmy w jakimś tam okresie czasu, to trzeba sobie po prostu odpuścić. jasne, jasne. Mhm. To co, Nicole, na dzisiaj chyba tyle. Mamy gdzieś jakąś godzinkę chyba już nagrania. Tak, tak. Przygotujemy sobie następne, za jakieś 2 tygodnie być może następne nagranie, bo Dobrze. mam kolejkę ludzi z tymi No, wywiadami no, no. bardzo ciekawych. Ty byłaś Tak. pierwsza i chwała Mm. Bogu, bo to był przepiękny. Ja do dzisiaj pamiętam, słuchałem cię z zachwytem, bo to było tak fajne, tak szczere, tak ciepłe Mm. twoje opowiadanie o takich Mm. ciężkich sprawach. Nie ma wody, nie ma prądu, nie ma kanalizacji. Jak żyć, panie premierze, jak żyć? A Nicole sobie tak siedzi, nic się nie działo, wszystko było fajnie, mieszkało się w tipi, e, na kamieniach rozgrzanych piekłam podpłomyki i nie było Tak problemu. było. No niesamowite historie, niesamowite opowieści. No. Dobrze, Mm. kochani, bardzo dziękuję w ogóle Nicole za tą następną rozmowę. Spotkamy się za niedługo, za jakiś czas. Dziękuję również Mm. Wam za to, że jesteście, że nas oglądacie. Jak zwykle bardzo proszę o lajkowania, o komentarze, najlepiej rozbudowane, o dzielenie się linkami na swoich social media. I słuchajcie, postaram się gdzieś tam w opisie audycji zawrzeć kontakt, gdzie można kupić te po prostu pozycje. A więc jeszcze raz, super mikroby, tydzień z drużyną MM dla dzieci i super mikroby o tym, jak efektywne mikroorganizmy mogą pomóc planecie i jej mieszkańcom. 2 kluczowe pozycje, publikacje kapitalne, polecam. I bardzo Ci dziękuję, Nicole, że znowu nas odwiedziłaś, że mogłaś się podzielić swoim doświadczeniem. Wszystkiego dobrego wszystkim. Trzymajcie się. Dobrego. Namaste. Dziękuję. Mhm.